Mo paucs atlets, strusch tschun han fatg part als giugs olimpics digl onn 1928. Mo la populaziun ha tuttina schau pliger quei spectachel. Ils giugs han denton pitiu dall'aura migeivla. In gi era ei schizun aschi cauld ch'ins ha gnanc saviu manar atras il program. Sogn Murezi 1928 ha piars ina massa daners. Buc il davos ei perquei ch'ins ha stuiu baghegiar l'entira infrastructura. Aunc oz vesan ins per exempel la schanza da siglir cun skis ni il stadion da glatsch da quei temps. Ils giugs olimpics digl onn 1948 ein stai ils emprems suenter la secunda uiara mundiala. L'entira infrastructura era gia avon maun ed aschia han ins saviu spargnar daners. Quella ga ha giu dapli atlets, denton fetg paucs visitaders, damai che la sgarscheivla secunda uiara mundiala era pér ida alla fin avon treis onns. Ed aschia ei puspei dau in deivet per sogn Murezi. 800 francs han ins stuiu pagar. In effect positiv ha l'entira caussa denton giu per sogn Murezi. Cun far duas gadas ils giugs olimpics ha quei dau in bien effect da reclama. El ha gidau da far da sogn Murezi in dils pli renomai loghens da vacanzas.